Prangsi niltum kolamon prayer center hinpen ikapejo ka bang hem pujisu Kristo akang ginso akang hon akardom pipa jirlo kardom. Prangsi niltum arnam ikang hon teparpik alonjir nitum prangsi peklang panji sining hanglo selbang solonjir ketok la kenili mitang ma ate ot ni mitang ma kilun la kelitum prayer center kolamon prayer center kardom bang pi sang pi ranikan sepi la ken honame Sir Stanley Pangcho alang te penajok si bang solunjir dumpinglo si bang solunjir karju penang litum aphan company lang tuma kai ji thilong roklok ta hai la pen company e kingdom de ta hai bonta arnamen pen lang rani to aphan jia tha la pen ka do ko we ke chok chi an ta me mi to aphan pe kingdom proposi ti tum proilo la pen bang so channel long pen ito prangsi lang la posi arnamalam he tani tum piponji la posi nang litum ado ko ra tum tam ni tum aphan jakong pi ni phan si tum hing hanglo la posi arnamen pen am to aphan chi ni rilo to la bang solunjir arji tha